Ano yan, trabaho guys. Mag-scooter, kusog kayo na siya, magpadagan ba? Ana, maglibot-libot na siya guys. Oh. Kaya gid niya magpalibot-libot aning mga kuan. Oh, na paspas mo drive taon. Paspas mo scooter. Naay party diha guys. Tuwara banhaas. Naay party diri, ilang mga baso kay dagko good guys. Oh, naay party diri oh. Naay party dagko kay ilang kuan oh guys oh. Dagko ilang baso diri oh. Dagko ilang baso. Oh, di ara usa oh. Slowly Masha for driving. Ara kabanhag kulukay di oh. Okay ba na siya mag-biyo-biyo? Naku, pas-pas. Be careful, Masha, ha? Naay party dere, guys, oh. Nag-pool. Daghan kayong pool dere. Okay, guys. Thank you for watching. Good morning. Happy Saturday, everyone. Bye-bye.